Noj qab nyob zoo txog rau tsoom viv tsoom ncaus, tsoom niam tsoom txiv, tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij, tag nrho rau txhua leej txhua tus, kuv tsoom kwv tij neej tsa, txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Ntawm no kuv Npaub Xeem Tsheej yuav los saib hmoov hais txog ntawm 12 tug tsiaj rau cov yug rau 12 tug tsiaj no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los hais txog cov yug rau nyuj xyoos thiab aub xyoos. Cov nyuj xyoos yug rau no 1973, 1997, los yog hais tias cov yug rau aub xyoos 1982 rau 2006, yuav tau ceev faj tsam muaj mob muaj nkeeg rau lub hli, lub 8 hli thiab 9 hli 2022 no, vim muaj cov chiv phem nyob rau pem ntuj, yuav los cov nyom rau tus kheej txoj koob txoj hmoov, tsam yuav muaj mob muaj nkeeg. Tsis tas li ntawd yuav ceev faj tsis txhob mus ua lag ua luam txhaum kev cai, tsam yuav muaj plaub muaj ntug rau nej sawv daws. Yog li ntawd yuav tau ceev faj tiag tiag, tsis txhob mus ua tej yam tsam ntsis ho muaj plaub muaj ntug tuaj, thaum no yuav daws nyuaj nyuaj rau sawv daws tag nrho. Tsis tas li ntawd tsis txhob mus tog roob hauv pes, tsis txhob mus hav zoov hav tsuag, tsis txhob mus haiv keem los yog tsis txhob mus khav peem tej ntawd, yuav tau caiv. Yuav tau caiv me ntsis rau nyob rau lub 8 hli thiab 9 hli kom dhau tej no kom tag, yuav ua dab tsi mam li ua. Yog li ntawd tsam ntsis mus tog roob hauv pes yuav mus ntog toj, ho yuav mus raug ub raug no, thaum no yuav muaj mob muaj nkeeg yuav ho kho nyuaj thiab. Tsis tas li ntawd los tsam ho yuav muaj plaub muaj ntug yuav mus phoom luag tej, tsam ntsis cais luag tej ho tsis txaus siab luag yuav ua plaub ua ntug tuaj rau yus. Yuav tau ceev faj, yus yuav tsum tau ceev faj tiag tiag, tsis txhob mus ua tej yam yuav mus nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus tus kheej. Tsis tas li ntawd cov chiv phem nyob rau pem ntuj los yuav los cov nyom heev rau lub 8 hli thiab 9 hli rau cov yug rau nyuj xyoo thiab aub xyoo no. Kuv tsuas hais li no qhia rau kuv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Thaum muaj mob lawm yuav kho nyuaj thiab yuav nyuaj siab heev li. Yog nej muaj pog muaj yawg, muaj niam muaj txiv, muaj tub muaj kiv, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab, los muaj niam tais yawm txiv, tag nrho muaj niam pog txiv yawg, sawv daws yog tias nej tau hnov kuv daim video no, nej yuav tau muab share tawm mus kom nej cov niam cov txiv, nej pog nej yawg sawv daws tau paub tau hnov tau pom, kom lawv sawv daws yuav tau ceev faj kom tsis muaj teeb meem rau lawv sawv daws. Cov tib neeg tag nrho uas yug rau nyuj xyoo thiab aub xyoo los li kuv hais ntawm no, kom txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Yuav tau ceev faj tiag tiag, ceev faj yus tus kheej kom nyob nyab xeeb kom tsis muaj mob muaj nkeeg nawb kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus.